Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, dua rakaat sebelum sobbhu lebbi bhâghus ètèmbhâng dhunnya bân sè essèna. Solat sonnat ghânjhârân. Orèng andi' dhunnya bân sè essèna, tangè sogiyân sè abhâjâng sonnat dua rakaat sebelum sobbhu. Pasogi kèng lo' abhâjâng sonnat sebelum sobbhu, mèskè. Sogiyân sè abhâjâng sonnat sebelum sobbhu dua rakaat. Dua rakaat sebelum dhuhur, dua rakaat samarè dhuhur. Èkatajem du'a. Dua rakaat sebelum asar. Èkajembhâr kalowarghâna, na' potona. Dua rakaat marè maghrib, èkamatè Islam. Dua rakaat marè Isya. Sonnat samarèna Isya dua rakaat, èkatèngghi pangkat neng akhèrat. Nèka la ghenna'. Pon, kaulâ matoro'a 12 rakaat. Jhâ' sampè' 20 rakaat. Jhâ' sampè' 20 rakaat enga' tarawih. Samangkèn sampèyan abhâjâng sonnat jhâ' korang 12 rakaat. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Man shalla," èngghi, "sintai asyrata rak'atan ma siwal fariidhah fi kulli yaumin wa lailah, banallahu lahu baitan fil jannah." Sapa orèng sè abhâjâng sonnat bân arè 12 rakaat, èbângonè istana bi' Allah sèttong è sowarghâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Kita maso' sowarghâ, romana la ngambâ' è sowarghâ. Orèng sè abhâjâng sonnat bân arè bân malem ta' korang 12 rakaat. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد الصادق المصدوق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Amma ba'd, sadhâjâ para hadirin, para undangan sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bil akhas dâ' sè molja Fadilatal Mukarram Kè Haji Abdul Muqtadir Sin Haji sè sanget abdhina amolja'aghi, Fadilatal Muwaqqar Kè Haji Ainul Ghur Sin Haji jhughân sanget abdhina amolja'aghi. Ta' katinggalan sè molja Al Mukarram Kè Haji Hamid Hasan Jauhari jhughân sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sarta sadhâjâ para alim ulama, para masyayikh, para asatidz, nyo'on sapora manabi ta' kongangè sebbhut ajunan sadhâjâ asma-asma molja, ajunan sadhâjâ maqam-maqam molja, sè dâ' sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghi. Sadhâjâ para seppo, para tokoh bân pamoka masyarakat, seppo dhisa beserta sadhâjâ perangkatèpon. Ta' katinggalan sè memberikan fasilitas dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan, Sohibul Bait sakeluarga, Bapak Sihar sareng Bapak Aspat, sarta sadhâjâ majelis keluarga besar ka'dinto tempat sè sanget abdhina amolja'aghi, para tarètan kaum muslimin muslimat, mustami'in mustami'at sè sanget abdhina amolja'aghi. Èsarengngaghi kalabân pojhiyân bân sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta pojhiyân, salawat bân salam malar mandhâr salalu tercurah limpahkan dâ' ka haribaan junjungan kita bersama Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta sadhâjâ para keluarga, para sahabat, para ummat, serta pengikut sampè' arè kiamat. Ngèrèng langkong dhimèn padhâ ngarep dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala malar mandhâr sadhâjâ bârnana ibadah bân kabhâghusân èpapangghiyân bân palèngghiyân kita bersama è dhâlem acara memperingati 1000 arè wafat almarhumah Ibu Lasima sareng hol dhâri almarhum Haji Mat Thayyib bân sadhâjâ para almarhum, bângaseppo, para ghuru, para masyayikh, para bhâlâ, para tatangghâ sè èkanèyat è sa'at sèyang mangkèn ka'dinto dhâddhi amal ibadah sè ètarèma kalabân samporna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi jalan-jalan kajembhârân, kabhunga'an bân kasalameddhân dâ' sadhâjâ para almarhum. Èsapora dhusana, èpatèngghi pangkaddhâ, èpajembhâr kobhurrâ, salaèn sè kasebbhut malar mandhâr dhâddhiyâ ahli kobhur sè ta' kajembhârân bân kasennengngan sampè' paghi' dâ' sowarghâ. Amin. Allahumma. Sapanèka jhughân malar mandhâr barokana majlis è sa'at sèyang mangkèn ka'dinto bisa èkollè dân kaulâ bân panjhennengngan sè na' potowan sè ghi' karè omor odi' neng attas dhunnya, ta' ghâ'-pegghâ' bimbingan bân patonjhu' dhâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dân kaulâ bân panjhennengngan bisa apangghi bân alèngghi, aghâbung bân ahubung sareng orèng-orèng soleh, sareng para ulama, sareng para masyayikh. Bânnè coma neng kehidupan dhunnya bisaos, tapè è sa'at paghi' neng akhèrat, è bâkto kalowarga ta' afungsi, è bâkto dhunnya ta' afungsi, è bâkto jabâdhân ta' afungsi, kaulâ bi' sampèyan ollè barokah bân syafa'at dhâri para masyayikh, para alim ulama, orèng-orèng soleh, sehingga bisa akompol apangghi kadhi mangkèn ka'dinto, areng-sareng manuju pintu-pintu sowarghâ è lem golongan ommat Muhammad sè na' potowan. Amin. Allahumma. Para tarètan sanget bâdân kaulâ amolja'aghi, saèstona ampon cokop samporna ponapa sè èatorraghi salèn sè molja Al-Mukarram Kè Haji Hamid Hasan Jauhari ghellâ' è adâ'. Namong dân kaulâ nyombhângnga sakonè' bisaos. Malar mandhâr dhâddhiyâ manfaat dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Para tarètan sanget bâdân kaulâ amolja'aghi. Sè partama, Al-Imam Al-Habib Muhammad ibn Abdillah Al-Haddar, è lem kètab adhâbuwâghi, satengnga dhâri tèngkana para sahabat neng bulân samangkèn, è bulân Syawal ka'dinto, ta' kalowaran compo', Pa'. Mon la marè apasa bulân Ramadhan, dâpa' dâ' bulân Syawal, sadhâjâ sahabat ngèrèm. Apa-napa dhâbuna Habib è lem kètab ka'dinto, "Dzalika min syiddati husni anwari ibadatihim fi Ramadan." Sabâb dhâri bhâghussa, ennorra ibâdâna salama bulân Ramadhan, sahabat ka'dinto ngatèla' orèng ana-bârna, Pa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Marè pasan bulân Syawal, mon kalowar ka pasar, bâdâ sè èkatèla' acèthak bâbi. Bâdâ sè èkatèla' acèthak ketthang. Bâdâ sè aroba jhârângkong bân samacemma dhâri tajemma nur ibâdâ sè lakar èlakonè salama bulân Ramadhan. Maka sè partama dân kaulâ nyempattaghi. Ghi' ta' sabulân pasan kènto talèbât ampon. Kaulâ bi' sampèyan salama bulân Ramadhan, aibâdâ pasa, atarawè, adarusan, azakat pètra, ajâgâ lèsan, ajâgâ akhlak, ibâdâ, masjid ta' lè-molè, sèyang malem bân samacemma ngèrèng. Ibâdâ kènto bânnè bulân Ramadhan malolo. Bulân Ramadhan coma madrasah, sakola'an. Èpangghina bilâ? Bulân Syawal. Amanfaat napa bhunten pasa'an kaulâ bi' sampèyan sè sabulân lapar, èpangghina bânnè bulân pasa. Samangkèn, hasèl napa bhunten barokah ibâdâ pasa salama sabulân. Ta' bânta mon orèng maca Qur'an adarusan bulân pasa. Kabbhi. Kadhâng neng jit-masjid man-ka'imman tempat, sampè' kol 12 malem ta' neng lang-lang asepikeran sè adarusan. Èngghi, Pa'? Ta' neng lang-lang sampè' tatangghâ ta' nyèddhâ sampè' kol 12 malem. Ngèrèng, sèra sè abânta mon bulân Ramadhan, kènè', rajâ, towa, ngodâ, lakè', binè', eppol è masjid. Tapè ternyata napa sè ètojjhu dhâri bulân Ramadhan? Samangkèn, Pa', lulus napa bhunten kaulâ bi' sampèyan. Sè apasa lapar salama sabulân, sè ojhâng paya bân malem 20 raka'at, sè makalowar sadhâka, ator buka, ator saor, ka kamma bulân Syawal. Mangkana sè partama kaulâ ngèmodhâ ka'dinto. Ngèrèng, lèbât papangghiyân è bulân Syawal kènto, kèngè'è pasa sè talèbât. Sahabat ka'dinto enga' ka bulân Ramadhan, bânnè coma bulân pasa bisaos. Imam Ibnu Rajab Al-Hambali, è lem kètab adhâbuwâghi, "Kanatis sahabatu ba'da Ramadan yad'una Allah sittata ashhurin an yataqabbala minhum Ramadan." Sahabat ka'dinto mon marè apasa 6 bulân, adu'a pasa'an, Pa'. Syawal, takèpè', terros. Napa marè takèpè'? Syawal, takèpè', rarajâ, sora, sappar, sampè' molod adu'a dâ' Allah, "Ya Allah, marè atarawè, tarèma'aghin ibâdâ tarawè. Ya Allah, sabulân marè apasa, tarèma'aghin ibâdâ pasa. Ya Allah, Marè azakat fitrah è bulân Ramadan, tarèma'aghi zakat fitrah abdhina. Sampè' molodhân. Anèka ghi' enga' dâ' sè ibadah è bulân Ramadan. Laèn bi' kaulâ bi' sampèyan. Ghun tellasan langsung mettè' musik. Salon èman-ka'èman dhi bun bârâ' Madhurâ, sampè' bun tèmorra Madhurâ. Bârâ' kampong nèka è Laong Sampang nèka, kaulâ mèreng kabhâr. Lèbât kèssè cè' sellang. Sadhâjâ compo' bâdâ salon-salon. Mettè' dangdut, Pa'. Tellasan ollè 2 arè. Tanya'aghi bi' kaulâ nèka enga' nèka. Èngghi kèya la kala biyasa sampè' tellasan pètto' èko, Pa'. Dut-dangdutan sampè' tellasan pètto'. Sèng. Ghellânon, ghellânon. Pasan nèka adâ' sètan nyoba, Pa'. Kanjeng Nabi adhâbu, "Idza jaa Ramadan, futtihat abwabul jinan, wa ghulliqat abwabun niran, wa suffidatis syayatin." Dhâbuna Kanjeng Nabi, mon pasan, èbukka' sowarghâ salama sabulân, ètotop naraka salama sabulân, èkalèntong sètan salama. Mangkana sabâgiyân ulama ghâdhuwân pamangghi, adâ' sètan nyoba manossa è pasan nèka tadâ'. Mon bâdâ atanya, mè' ghi' bâdâ sè mabuk neng pasan. Mè' ghi' bâdâ sè ta' apasa. Mè' ghi' bâdâ sè ta' abhâjâng. Bahkan bâdâ sè azina è pasan. Ka'issa' bânnè sètan, Pa'. Orèngnga la padâ bi', sètan prèi, nèka lo' prèi, Pa'. Sètan nyoba manossa pasan prèi. Orèng sè lo' apasa pagghun lo' prèi ama'siyat. Orèng sè mabuk pagghun lo' prèi sè ama'siyat. Mangkana dhâbuna para ulama, mon terro onènga na' potona sètan sè dhâri manossa, la jhelling pasan. Orèng sè ama'siyat neng pasan ka'dinto, para rabu, orèng ètondhung sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna para ulama, ollè bâlâdhâ Malaèkat Jibril bi' Kanjeng Nabbhi. Bânnè bâlâdhâ bhuju', Pa'. Sènga', mangkana matoro'a pasa'an, malar mandhâr ghi' lanjhâng omor dâpa' ka pasa'an polè. Amin, Allahumma. Torè sabulân, jhâ'-ngajhâ, Pa', pasa'an, jhâ'-ngajhâ. Ta' tobuk sik-musikan sataon, sabulân ngèrèng ambu. Ta' tobuk nèngghu TV salama sataon, sabulân ambu. Pasa'an saos. Pasa'an. Anapa sabâb orèng sè ama'siyat è pasa'an nèka ollè du'a jhubâ'eng Malaèkat Jibril, Kanjeng Nabbhi Muhammad sè amin. Ta' gung-tanggung Malaèkat Jibril pamimpinna malaèkat, Kanjeng Nabbhi pamimpinna utusan. Èpakowa bi' Malaèkat Jibril, tajhârungngep, tajhârungngep, tajhârungngep. Kanjeng Nabbhi mator, "Tajhârungngep, pasèra sè tajhârungngep?" "Tajhârungngep ka napa, Malaèkat Jibril?" "Tajhârungngep ka naraka bân ta' èsapora bi' Allah." "Pasèra?" "Orèng sè ama'siyat è bulân Ramadhan sampè' marè bulân pasa'an, orèng sè apasa èsapora kabbhi, anèka sè ama'siyat ta' èsapora sareng Allah." "Amin, amin, amin," dhâbuna Kanjeng Nabbhi, Pa'. Sè adu'a pamimpinna malaèkat, sè amin pamimpinna para utusan. Mangkana palèng sara manossa ka'dinto. Mon terro onèng orèng sè èlaknat Allah, la ta' abhânta rèng kafir sè ta' apasa, la ta' abhânta orèng lowar Islam sè ta' apasa, rèng Islam sè akoca'an bi' asarongan, sè akodhungan bi' asampèran, ngènom yang-sèyang. Ta' apasa bân ama'siyat. Anèka orèng sè èlaknat bi' Allah, malar mandhâr padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Pon, sètan prèi sapasa'an nèka, Pa'. Mangkana sètan ngeller neng bulân Syawal. Jhâ' anè mon bânnya' orkes è bulân Syawal. Jhâ' anè mon bânnya' orèng mabuk è bulân Syawal. Jhâ' anè mon bânnya' orèng maksiat lakè' binè' è bulân Syawal. Apa-napa? Karna sètan ampon napa? Ampon ngeller dâ' orèng Islam salama sabulân, ta' bisa ècoba. Mon bisa neng Syawal, è bulân Syawal nèka ècoba. Dâ' emma akal sè tarawè, napa tadâ' ghânjhârâ. Sè apasa tadâ' ghânjhârâ. Sè maca Qur'an adarusan tadâ' ghânjhârâ, èpamaksiat kabbhi neng bulân Syawal. Malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Karna sahabat tè-ngatè mon bulân Syawal. Sampè' molodhân. Sè kenceng bhâjâng èterrossaghi, sè kenceng maca Qur'an salama bulân Ramadan èterrossaghi. Pon. Mon kaulâ bi' sampèyan ta' kèra kellar aibâdâ padâ bi' para sahabat. Na Utsman, hatam Qur'an neng solat witir saroka'at. Bisa, Pa'? Solat witir saroka'at, hatam Qur'an. Sanadhâghân. Dâri awwal Qur'an sampè' akhèr. Na Umar, sedekah, toman sedekah emmas sabherrâng bâdâna. Toman sedekah pèra' sabherrâng bâdâna. Bisa. Ghâlânon, ghâlânon. Cangekkaran makè sè soghi, tekker kècèk masih ta' sempat, ya, Pak. Tapè ngèrèng kaulâ bi' sapan, makè ta' padâ bi' sahabat, sèttong bhunten kèngè'èn pasa, kèngè'èn tarawih, kèngè'èn darusan, kèngè'èn zakat fitrah. Pon, pasa bulân Ramadan ampon lobâr, tapè pasa sonnat terros berlanjut. Samangkèn la tellat, samangkèn tangghâl bârâmpa Syawal? Sanapa? 23, karè 3 arè. Kèngè'èn pasa sonnat bâri' Sennèn Kemmès. Bâri' awal bulân, tengnga bulân, akhèr bulân. Ghâl 7, ghâl 15, otabâ ghâl 29 bân 30. Pasa sonnat. Bân bulân. Bâdâ pasa al-ayyamul bid. 13 malem 14, 14 malem 15, 15 malem 16. 13, 14, 15. Nèka teppa' ghâ-ongghâna bulân. Ra'-terang bulân, dhâbuna para kèyaè kona, orèng sè terro ongghâ'â dhunnyana, sè terro ongghâ'â na' potona, sè terro ongghâ'â kehidupan rumah tanggana bân tèngka polana, paistiqomah, apasa 3 arè. Allahumma sholli ala Muhammad. 13, 14, 15. Lah, samangkèn bulân Syawal karè 3 arè ampon. Bâdâ pasa sonnat, 6 arè. Kanjeng Nabi adhâbu, "Man shoma Ramadan tsumma atba'ahu sittan min Syawal, kana ka shiyamid dahr." Sapa orèng sè apasa bulân Ramadan, pas apasa 6 arè sonnat è bulân Syawal. Nat kaulâ apasa lagghu' dhâri nekkanè sonnat è bulân Syawal. 6 arè, kana ka shiyamid dahr, padâ ghânjhârânna bi' apasa sataon. Kan bâdâ orèng ta' ka-moka, Pak. Pasa bân minggu, bân bulân, sampè' kèng coma moka tellasan duwâ'. Pon, sampèyan la jhâ' ya-paya, dhingghâl la jhâ' apasa. Kèng coma mon pasa'an bulân Ramadan, sempattaghi è bulân Syawal 6 arè. Nèka ghânjhârânna padâ bi' apasa sataon. Malar mandhâr, ghi' padâ lanjhâng omor, dâpa' dâ' pasa'an bân bulân Syawal polè. Amin. Allahumma. Pon, mangkèn kaulâ ngèmodhâ pasa. Pasa Ramadan lobâr, pasa sonnat terrossaghi. Ahli pasa kènto orèng aman paghi' neng kèyamat. Orèng paghi' sè akar-tokar debbhâdhân antar padâ tatangghâ, bhâlâ, ana', binè, rèng towa. Amarkara'aghin bhâlâna, tatangghâna, kancana, emma'na, embu'na, ana'na, dâ' ka Allah, pangadilan kèyamat kènto 500 taon paghi'. 500 taon orèng sè akar-tokar. Kecuali bâdâ kalompo' ètanggung jawab sareng Allah. Sèra? Ahli pasa. Pamèngghir bi' Allah. Malaèkat pamèngghir rèng-orèng sè ahli pasa jiyâ. Sè kèng ta' coma apasa bulân Ramadan. Sè ahli pasa sonnat pamèngghir, pamèngghir. Mèngghir orèng-orèng sè ahli pasa, para bu pas èdhâbuin bi' Allah. Eh, rèng-orèng sè ahli pasa sonnat. Kakè kabbhi lambâ' apasa'an. Ènga'è, mon bâdâ nuntut ana'na, mon bâdâ nuntut tatangghâna, mon bâdâ nuntut bhâlâna, kabâlâ, sèngko' Allah sè tanggung jawab. Nèka orèng ahli pasa, Pak. Orèng 500 taon paghi' akar-tokar bi' ana'na dhibi', bi' lakèna dhibi', neng arè kèyamat. Orèng ahli pasa èpalaèn. Pakon kawal dâ' malaèkat, "Malaèkat, ajâ orèng ahli pasa sonnat, ghibâ dâ' sowarghâ, jhâ' dhâng-ngaddhâng polè, jhâ' bâng-tèmbâng polè, palèbât è sèttong labâng sè rajâ, lanjhângnga 1200 kilo. Lèbârra labâng kènto 1200 kilo. Sè èkoca' Babur Rayyan, maso' rèng-orèng ahli pasa, salaènna ka'dinto ta' bisa maso', ta' ètèmbhâng amalla, èkawal bi' malaèkat, langsung maso' sowarghâ golongan-golongan sè partama, ngalar mandhâr teppa' dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Pasa bulân Ramadan lobâr, tapè lanjuttaghi pasa sonnat. Pon, sè nomer duwâ', solat tarawih ampon lobâr, Pak. Tapè kèngè'è, bâdâ bhâjâng sonnat sè parlo èkèngè'è kaulâ bi' sampèyan. Coba tarawiyan kaulâ bi' sampèyan. Mè' bisa bân malem 20 raka'at. Mè' kellar. Nèka barokana bulân Ramadan. Barokana malaèkat sè bânnya', barokana sètan sè èkalèntong. Towa ngodâ bân malem 20 raka'at. Samangkèn jhâ' sampè' 20 raka'at. Sampèyan pakon bhâjâng bi' kaulâ 10 raka'at. Endâ', Pak. 10 raka'at bân, sengka kalem to'ot lagi. Sengka ta' empan. 10 raka'at. Tapè neng bulân Ramadan, 20 raka'at. Ngèrèng. Kaulâ bi' sampèyan makè ta' sampè' 20 raka'at, kaulâ messana bhâjâng sonnat terros berlanjut. Sebelum sobbhu duwâ' raka'at. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, duwâ' raka'at sebelum sobbhu lebbi bhâghus ètèmbhâng dhunnya bân sè essèna. Solat sonnat ghânjhârân. Orèng andi' dhunnya bân sè essèna, tangè sogiyân sè abhâjâng sonnat duwâ' raka'at sebelum sobbhu. Pas soghi kèng lo' abhâjâng sonnat sabellum sobbhu, mèskèn. Soghiyan sè abhâjâng sonnat sabellum sobbhu duwâ' raka'at. Duwâ' raka'at sabellum dhuhur, duwâ' raka'at samarè dhuhur. Èkatajem du'a. Duwâ' raka'at sabellum asar. Èkajembhâr kalowarghâna, na' potona. Duwâ' raka'at marè maghrib, èkamatè Islam. Duwâ' raka'at marè Isya. Sonnat samarèna Isya duwâ' raka'at, èkatèngghi pangkat neng akhèrat. Nèka la ghenna'. Pon, kaulâ matoro'a 12 raka'at. Jhâ' sampè' 20 raka'at. Jhâ' sampè' 20 raka'at enga' tarawih. Samangkèn sampèyan abhâjâng sonnat, jhâ' korang 12 raka'at. Kanjeng Nabi adhâbu, "Man shalla," èngghi, "sintai asyrata rak'atan ma siwal fariidhah fi kulli yaumin wa lailah, banallahu lahu baitan fil jannah." Sapa orèng sè abhâjâng sonnat bân arè 12 raka'at, èbângonè istana bi' Allah sèttong è sowarghâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghi' ta' maso' sowarghâ, romana la ngambâ' è sowarghâ. Orèng sè abhâjâng sonnat bân arè bân malem ta' korang 12 raka'at. Istana. Bânnè coma enga' compo', enga' kaènto. Tapè istana. Bârâmpa hektar. Nèka saarè, mon duwâ arè, mon tello arè, mon samènggu, mon sabulân, mon bân taon, molaè ghi' kènè' sampè' seppo, ahli bhâjâng sonnat. Bârâmpa hektar, milyar hektar, paghi' tanana neng sowarghâ. Orèng palèng mèskèn neng sowarghâ nèka, Pa', andi' tana lèbârrâ padâ bi' bhumè 10 kalè. Nèka sè maso' dhi-budhi. Dhâddhi, maso' akal mon orèng abhâjâng sonnat 12 raka'at bân arè bân malem, nèka èparèngè tana amilyaran hektar paghi' sareng Allah. Sayyidina Ali san mèreng dhâbu ka'dinto adhâbu, "Engko' san mèreng dhi Kanjeng Nabbhi bahwa orèng abhâjâng sonnat bân arè bân malem 12 raka'at, andi' istana è sowarghâ, ta' toman korang bhâjâng sonnat, bahkan teppa'na aperrang sakalè." Teppa'na sibuk aperrang bi' orèng kafir, Sayyidina Ali, bhâjâng sonnat ta' korang 12 raka'at bân arè bân malem. Maka ngèrèng, kaulâ bi' sampèyan para pusat bhâdhân kaulâ amolja'aghi nèka ghi' bhuru. Duwâ' sabellum sobbhu, duwâ' sabellum dhuhur, duwâ' marè dhuhur, duwâ' sabellum asar, duwâ' marè maghrib, duwâ' marè isya. Ghenna' 12, Pa'. Tambâi duha. Duwâ' raka'at, malè jembhâr rejekkèna, malè salamet dâri bâlâ. Orèng abhâjâng duha ka'ènto padâ bi' asadhâka 360 kalè. Toman asadhâka 360, Pa'. Dâ' jhu tèmor aberri' kopi, dâ' jhu bârâ' aberri' jhâjhân, dâ' sè lao' aberri' kalambhi, dâ' sè dâjâ aberri' pèssè. 360 kalè saarè, bisa, Pa'? Duha duwâ' raka'at. Padâ bi' asadhâka 360. Mangkana dhâbuna para ulama, apa-napa duha ma' èkasogi? Karna orèng aduha, ghânjhârra padâ bi' asadhâka saarè samalem kènto 360 kalè. Tambâi duha duwâ' raka'at, tambâi witir. Witir terros berlanjut. Pas kèng witir neng pasa'an malolo, marè pasa'an pas lobâr. Enga' witir marè tarawih tello raka'at. Terrossaghi sampè' samangkèn, Pa'. Witir. Èkamolja paghi', èkatèra' mowana jâgâ dhi kobhurân, bân èpanggil khusus, èkamolja tèngghi pangkat neng sowarghâ. Orèng ahli witir. Nèka la ghenna' para pusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi 17. Tambâi duha duwâ' raka'at, tambâi witir tello raka'at. Pon, pet-ceppet bisaos. Zakat fitrah ampon lobâr. Tapè sènga' sadhâka terros berlanjut. Fakir mèskèn sè èparèngè sampèyan neng bulân Pasa'an, terros mèskèn sampè' bulân Syawal. Terros mèskèn neng teppa' bulân Takèpè'. Sè èparèngè zakat bi' sampèyan è Pasa'an, sampè' samangkèn bâ'-ngambâ' rèng-parèng dân kaulâ bân panjhennengngan. Matoro'a sadhâka. Sadhâka sonnat, sènga' sadhâka ka'dinto afungsi dâ' lèma' kabâdâ'ân. Dhunnya, para' matèya, è lem kobhurân, jâgâ dhi kobhurân, è akhèrat paghi'. Mon terro jembhârâ molja, salamet, lancar neng lèma' kabâdâ'ân ka'dinto, sadhâka. Coba è dhunnya. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Bakiru bis sadaqah, fa innal bala' la yatakhattaha." Palagghu mon asadhâka, palagghu. Ghi' ta' mattowa arè nè, asadhâka sampèyan. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, sabâb bâlâ ta' kèra alonca' ka sadhâka. Mon sampèyan asadhâka hur-dhuhur, tako' bâlâ alonca' kol 9, Pa'. Cobâna alonca' dâ' kol 8, mangkana sè ghi' lagghu. Orèng sè asadhâka ghi' lagghu, bân sadhâka ta' kodhu obâng. Nemmo orèng entar ka sabâ, "Tèh, tèh, ana', bherri'in bhiddhâng." Sacangkèr, ya, ngènom bhiddhâng ghâllu, bherri'in roko' dulu encar, Pa'. Orèng ka pasar, orèng, ya, ya, Bherri'in jhâjhân, bherri'in napa? Sedekah. Bakiru bis sadaqah. Nèka sedekah. Bâlâ sadhâjâ musibah bân karuwedhân è dhunnya, sedekah. Pon. Sedekah kènto afungsi jhughân masalamet teppa' matè. Orèng matè kènto bâdâ matè bhâghus, bâdâ matè jhubâ'. Matè bhâghus nèka dâ' remma, matè mar nol mar. Ghi sèdhâ neng compo', neng attas kasor, nèka matè bhâghus. Bâdâ matè jhubâ', napa? Tabrak motor. Matè marèngès, Pak. Tabrak motor, setrum listrik, èsengnga' ngolar, ètatta' orèng, ta' èpangghi sè sanapta'. Nèka matè jhubâ' jhughân. Bân bâdâ matè bhâghus, matè Islam, matè ibadah, matè teppa'na ngajhi, matè teppa'na abhâjâng. Bân bâdâ matè jhubâ', matè kafir, naudzubillah. Matè teppa'na maksiat. Lah, nèka mon terro salameddhâ dâri bârnana matè jhubâ', matè kafir, matè teppa'na amaksiat, atau matè Islam kèng marèngès, matè marèngès. Matè Islam kèng tabrak motor, matè Islam kèng setrum listrik. Nèka mon terro salamet, sedekah. Kanjeng Nabi adhâbu, "Inna sadaqah taqi sahibaha an maitatis su'." Sedekah kènto bisa nolak dâ' carana matè jhubâ' dâri orèng sè asedekah. Pon, pet-ceppet è kobhurân. Sèra sè ajuwâng, au sadaqatin jariyah, ghellâ' dhâbuna Kè Hamid. Sedekah kènto afungsi untuk abhilâ kaulâ bi' sampèyan neng kobhurân. Bârâmpa è kobhurân, Pak? Bisa 1 juta taon. Bisa 1 miliar taon. Bisa 1000 taon. Lebbi abit ètèmbhâng neng dhunnya kaulâ bi' sampèyan. Sabâb orèng neng kobhurân kènto lo' kèra jâgâ sampè' kiamat. Mon kiamat korang 100 taon, ghi 100 taon neng kobhurân. Sèra sè ngèrèm, sè abhilâ kaulâ bi' sampèyan bân arè bân malem? Ana', ana' belum tentu ngèrèm Fatihah. Jhâ' sampè' dâ' na' poto kaulâ bi' sampèyan. Kaulâ bi' sampèyan kadhâng kaloppaèn kemma. Afatihah bân arè, Pak. Dâ' rèng seppo Fatihah bân arè sampèyan. Kadhâng kaloppaèn jhâ' andi' emma', samènggu ta' enga' sakalè. Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan molaè samangkèn aghâbây kèlèngan sedekah. Ghellâ' lambâ' bâdâ rèng binè' matè. Lo' salamet rèng binè' nèka. Èkamèmpè bi' rèng alèm, bi' kèyaè seddhing. Ulama è seddhingnga mèmpè dâ' rèng binè' sè matè. Bâdâ apoy dâri olo, bâdâ apoy dâri onjhur, bâdâ apoy di kanan, di kacar, di attas, di bâbâ, neng kobhur nèka. Tapè ternyata ètolak bi' sap-osap, sap-osap. Dâteng apoy di olo, ègebbhâs bi' sap-osap. Bâdâ sap-osap sè ngebbhâs, Pak. Kalagghuna kèyaè nèka san marè amèmpè entar dâ' na' potona, dâ' Jebbhing. "Bhing, engko' amèmpè embu'en kakè malem, embu'en kakè ta' salamet. Èobbhâr bi' malaèkat. Tapè alhamdulillah, apoy ghi' ta' dâpa', bâdâ sap-osap sè nolak dâ' apoy dâri embu'en kakè." Engko' tanya'aghi, "Andi' amal apa embu'en kakè?" Èpakowa bi' na'-kana' kènto, neng kètab nèka carètana ètolès. "Adhu, embu' dân kaulâ kènto, Kèyaè, tamaso' orèng sè cerrè', kèng lambâ' toman asadhâka sap-osap sèttong dâ' ana' yatim. Sap-osap sèttong dâ' ana' yatim ètarèma bi' Allah, dhâddhi kasalameddhân salama bâdâ neng kobhurân. Neng kobhurân èbuwân taon nèka èsalamettaghi bi' sap-osap." Bârâmpa sap-osap neng pasar, Pak? 2000, ghi. Ta' osa bânnya', kor ikhlas, halal. Ètarèma, amanfaat neng kobhurân. Samangkèn ghâjâ' sadhâka sè èpakalowar sareng Sohibul Bait sakalowarga, malar mandhâr barokah è kollèya para almarhum dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Pon, san jâgâ di kobhurân paghi'. 50 alfa sana, 50.000 taon, ètabâng apoy, èkodhungè mata arè sakèlan neng cèta'. Nèka kiamat. Imam Yusuf ibn Ismail An-Nabhani, toman èparèksanè, "Enga' napa kiamat, Kèyaè?" "Banjir tsunami." Kiamat nèka banjir tsunami. Kèng bânnè aèng, Pak, apoy. Tasè' nèka apoy, sabâ' apoy, roma, alas apoy kabbhi. Lah, rabu, bâdâ pan-bârâmpan golongan nèka salamet dâri apoy, Pak, paghi' neng arè kiamat. San jâgâ di kobhurân, apoy nèka nyorot. Nèka bânnya' golongan-golongan nga' nèka. Makè èbitong, makè 27 bâdâ, èbitonga kabbhi, Pak. Sè salamet dâri apoy paghi' dâri neng arè kiamat, èbitonga kabbhi 21. Èngghi sampèyan sè mèrengngaghi, kaulâ sè apal-pal nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, sèttong, sedekah. Orèng ahli sedekah ka'dinto ghâbây Nabi, "Innal mu'min fi dhilli sadaqatihi yaumal qiyamah." Rèng mukmin sè ahli sedekah èkawal bi' sedekah. Dhâddhi pajung dâri mata arè bân manyorot dâ' ka apoy. San jâgâ dâri kobhurân, apoy neng dhunnya nèka nyorot sampè' 500 taon parjhâlânan. Ètonton bi' sadhâkana. Terros ètonton, èkawal sampè' lo' posang dâpa' dâ' labângnga sowarghâ, malar mandhâr teppa' dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Oh, nèka zakat fitrah. Sè terakhir, darusan Al-Qur'an ampon lobâr. Tapè sènga', kaulâ messena sandhâ' Qur'an, Pak. Adarusan sampè' kol 12 malem, 3 jam, 4 jam. Hatam bârâmpa kalè adarusan? San marè tellasan. Qur'anna èyentep, HP-na sè maca Qur'an, kan, ya. Orèng ta' maca Qur'an, HP-na sè amaca Qur'an. Ngèrèng. Tinggal ta' osa juz-juz enga' pasan. Kèng sandhâ' Qur'an nèka. Qur'an nèka bâca sakaca, du kaca, salèmpèr, du lèmpèr. Ta' osa nya'-bânnya', sè pentèng istiqomah. Sakonè' kor istiqomah. Lebbi bhâghus ètèmbhâng bânnya' tapè ta' istiqomah. Ghellâ' non. Paghi' bâdâ pan-bârâmpan ommat nèka èbâdhullaghi bi' Kanjeng Nabbhi dâ' ka Allah. Orèng nyoker Qur'an. Ya Allah, nèka ommat kaulâ sokran bi' Qur'an. Ya Allah, nèka orèng sokran bi' Qur'an. Kènga'è. Qur'an kènto panolong utama paghi' neng arè kèyamat. Teppa' banjir apoy paghi' jâgâ dâri kobhurân kaulâ bi' sampèyan bâdâ andhâ è attas langngè'. Orèng buru dâ' andhâ kènto èsesso bi' malaèkat kabbhi, kecuali orèng sè ahli maca Qur'an. Sè ta' nyoker dâ' Qur'an dipersilakan ke atas. Orèng sibuk è bâng-tabâng apoy è bâbâ, orèng sè aladhinân Qur'an nèka nang-tennang è attas kabbhi, malar mandhâr teppa' dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Pon, sèra orèng sè nyoker Qur'an, ta' maca Qur'an sampè' pa' arè, Pak. Sènga'. Jhâ' sampè' 3 arè, 4 arè ta' neggu' Qur'an sakalè. Sekitar 3 arè, 4 arè nèka. Mon la sampè' 4 arè ta' maca Qur'an sakalè, orèng nèka nyoker dâ' Qur'an. San la nyoker dâ' Qur'an, tako' èlaporraghi Kanjeng Nabbhi dâ' Allah paghi' neng arè kèyamat. Kan ngèrèng tekka sagilir, du gilir, tello gilir, sakaca, salèmpèr, du lèmpèr, Qur'an nèka bâca bi' kaulâ bi' sampèyan terros. Makè la marè pasan, marè darusan, terros lanjut maca istiqomah maos Al-Qur'an. Kèngèn. Mon sè ta' onèng maca Qur'an, Qur'an nèka bânnya'. Qul hu jhughân Qur'an, Fatihah jhughân Qur'an, Ayat Kursi jhughân Qur'an. Rèng-orèng seppo sè ta' sempat mondhuk, ta' sempat maso' madrasah bâ'-lambâ', ta' onèng maca Qur'an, coma Fatihah bi' Qul hu malolo kèya. Ghi pon nèka bâca bhânar. Aniyat malè lo' dhâddhi orèng nyoker Qur'an. Qul hu-na maos bi' sampèyan, Fatihah-na maos bi' sampèyan, Ayat Kursi-na maos bi' sampèyan, teppa' asapowan, teppa' neng-enneng, anapa istirahat neng adâ'na compo', maos nèka pon. Pon, para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, nèka sè partama. Kaulâ ngèmodhâ bulân Ramadan, kaulâ ngèmodhâ pasa'an, kaulâ ngèmodhâ bhâjâng sonnat, kaulâ ngèmodhâ sedekah sonnat, kaulâ ngèmodhâ Al-Qur'an, malar mandhâr ollèya barokana, terros berlanjut sampè' pasa'an polè. Amin. Allahumma. Pon, sè nomer duwâ', kaulâ ngèmodhâ para almarhum. Pasa'an ampon tadâ', almarhum jhughân ampon tadâ'. Lepas dâri kaodi'ân dân kaulâ bân panjhennengngan. Namong kènga'è, almarhum, sadhâjâ orèng sèdhâ kènto samangkèn bâ'-ngambâ' dâ' sè odi', Pak. Orèng mon la dâpa' dâ' kobhurân ka'dinto, para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, kadhi ruwet. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, kobhurân kènto amonyè bân arè bân malem, kèng kaulâ bi' sampèyan ta' èpangèdhing, Pak. Mon kaulâ bi' sampèyan èpangèdhing, kaulâ bi' sampèyan ta' kèra dhâddhi sè kasabâ, ta' kèra dhâddhi sè ka pasar, ta' kèra dhâddhi sè arabât ana'. Sareng Allah kèng èkabhârraghi lèbât Kanjeng Nabbhi, pakon padâpa' dâ' para ulama. Kobhurân kènto wattowa dân èpakowa bi' kobhurân. Sayyidina Ali toman akhotbah. Kobhurân ka'dinto satèyap arè lok-ologhân dâ' orèng sè lèbât è seddhi'na. "Ana baitul wahdah, ana baitud dud, aina baitut turab, ana baitul wahsyah." Sèngko' kennengnga ola', sèngko' kennengnga bi'-dhibi'ân, sèngko' kennengnga posang. Mon terro onènga kennengngan ta' perna, kobhurân, Pak. Mon terro onènga kennengngan, napa, ta' perna otabâ petteng bân kadhibi', nèka kobhurân. Coba bayangaghi molaè samangkèn. Bi'-dhibi'ân, jhâu dâri na' poto, pegghâ' hubungan sareng orèng sè odi'. Para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bân kobhurân kènto lo' nyèngghâ dâri duwâ', dhâbuna Sayyidina Ali, "Imma raudhah min riyadil jannah, au hufra min hufratin niran." Otabâ anojjhun kebbhunan dâri pan-bârâmpan kebbhunan sowarghâ, otabâ koro'an dâri pan-bârâmpan jhurâng-jhurâng apoy naraka. Naudzubillah, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salamet, yâ. Amin. Allahumma. Pon, para bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, carana salamet di kobhurân, carana salamet paghi' jâgâ di kobhurân, carana salamet paghi' neng arè kiyamat, neng akhèrat nèka bânnya'. Kaulâ kèng nyinggung sèttong sè èlakonè kaulâ bi' sampèyan samangkèn, otabâ duwâ' sè èlakonè kaulâ bi' sampèyan samangkèn. Napa, Pa'? Èlmo sareng abhânto orèng. Samangkèn èlakonè bi' kaulâ bi' sampèyan. Bâdâ mau'izah hasanah è ka'dinto, bâdâ pangajiân è ka'dinto, bân sampèyan abhânto sohibul bait hadir dâ' ka'dinto tempat untuk ajâwâb otabâ mennuhin undangan sohibul bait, malar mandhâr parkara duwâ' ka'dinto dhâddhiyâ kamoljâ'ân kasalameddhân neng alam kobhur sampè' paghi' dâ' akhèrat. Amin. Allahumma. Pon paghi' para bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, di-pan-bârâmpan kabâdâ'ân neng arè kiyamat nèka petteng. Lakar bânnya' apoy, tapè apoy akhèrat ka'dinto celleng acalèmodhân. Ta' bisa èghâbây dâmar, ta' bisa èghâbây lampu, ta' bisa èghâbây tèra', ra'-tèra', ta' bisa. Celleng petteng acalèmodhân. Pon, para bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, setiap manossa ka'dinto jâgâ di kobhurân ngèbâ lampu, Pa'. La, lampu nèka bânnya', golongan-golongan sè andi' lampu nèka bânnya'. Ka adâ' bân ka kanan. Ka kacèr nèka petteng, ta' bisa èkatèla'. Ka budi nèka petteng, ta' bisa èkatèla'. La, nèka setiap lampu bâng-sèbâng. Lampuna dân kaulâ ta' èkatèla' bi' panjhennengngan, lampuna panjhennengngan ta' èkatèla' bi' dân kaulâ. Kecuali bâdâ duwâ' golongan lampuna nèka tèra', Pa'. Sampè' bisa èampongè bi' orèng laèn. Sèra? Lampuna para ulama. Allahumma shalli ala Muhammad. Abdullah bin Abbas adhâbuwâghi, dâmar ulama paghi' neng arè kiyamat ka'dinto, ka adâ' 500 taon parjhâlânan, ka kanan 500 taon parjhâlânan, sampè' bisa èampongè santrèna, sampè' bisa èampongè alumnina, sampè' bisa èampongè masyarakat, bhâlâ, tatangghâna, sè lakar ghellâ' toman tolong-manolong dâlem ibadah bân kabhâghusân salama odi' neng dhunnya. Torè, sapangkat kaulâ bi' sampèyan bânnè ulama, sapangkat kaulâ bi' sampèyan bânnè orèng-orèng soleh. Nèka, para ulama sè attas langghâr, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan paghi' ollèya barokana para ulama, ta' èpaposang neng arè kiyamat sampè' dâpa' ka labângnga sowarghâ. Amin. Allahumma. Pon, sè nomer duwâ', sè tèra' dâmarra, Pa', orèng ahli nolong tatangghâ. Sènga'. Orèng ahli nolong tatangghâ nèka, Pa'. Sènga'. Nèka tèra' paghi' sampè' ghâ' tatangghâna bisa ngampong kabbhi. Orèng manossa neng kiyamat petteng acalèmodhân, orèng ahli tolong-manolong. Mangkana sampèyan mon dhâddhi orèng èthokthok bân malem bi' tatangghâna, jhâ' ruwet. Pasabbhâr. Bâdâ orèng kènto dhâddhi parembhâghâ bhâlâ tatangghâ. Ngatolo' malem, "Teh, teh, mènta tolong ya' kasakèyan, mènta ater ka puskesmas." Ahondan. Sènga' jhâ' ngo'-ngo'an. Nèka èpettè' bi' Allah, tatangghâna mènta tolong ka panjhennengngan. Padahal bâdâ sè sogiyân kadhâng ta' mènta tolong, Pa'. Sè andi' mobil ta' èpèntaè tolong, mènta tolong dâ' sè hondaan. Mènta tolong dâ' sè sepèdaan. Kènto pangkat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi adhâbu, "Ulaika humul aminun yaumal qiyamah." Ajiyâ paghi' sè bhâkal aman bân tèra' neng arè kiyamat. Lah, kaulâ bi' sampèyan samangkèn, alhamdulillah, sadar otabâ bhunten, salaèn semma' dâ' para ulama, samangkèn kaulâ bi' sampèyan teppa' nolongè sohibul bait sakaluwarga, malar mandhâr dhâddhiyâ ra'-tèra' paghi' neng arè kiyamat. Amin. Allahumma. Sènga', mangkana para rabu sadhâjâna kaulâ amoljâ'aghi, orèng kalowar dâri compo' nolongè tatangghâ nèka, Pa', rajâ ghânjhârân. Nèka sè terakhir, Pa'. Kanjeng Nabi adhâbu, "Man kharaja min baitihi fi hajati akhihi, adhallahu Allahu bi khamsatin wa sab'ina alfan minal malaika yad'una lah." Sapa orèng sè kalowar dâri compo', sè kalowar kènto kèng onto' nekkanè hajhâddhâ bhâlâna, bhârângnga, tatangghâna, kancana. Èpokowâ bi' Kanjeng Nabi, èsèyapaghi 75.000 malaèkat. Khusus nèka kaulâ bi' sampèyan. Adu'a dâ' kaulâ bi' sampèyan. "In kana sabahan hatta yumsi, wa in kana masa'an hatta yusbih." Mon sè nekkanè hajhât yang-sèyang, èdu'aaghi bi' malaèkat sampè' malem. Mon sè nekkanè hajhât lem-malem, èdu'aaghi bi' malaèkat sampè' sèyang. Kaulâ bi' sampèyan ka' kanto apolong bânnè politik. Kaulâ bi' sampèyan apolong akompol è ka'dinto bânnè en-maènan, bânnè don-candhonan, bânnè lè'-mellè'an, bânnè kèng amaèn remi, domino, bân samacem. Tapè karna ibadah, mangkana kaulâ bi' sampèyan ngarep malar mandhâr ollè barokah du'ana 75.000 malaèkat per kepala, Pa'. Ghellâ' non, kaulâ bi' sampèyan per kapala ka'dinto andi' malaèkat 75.000, mangkèn san-palèman, aduwâ sampè' kèdhi'. Pa', duwâna malaèkat ka'dinto, mon ta' èkollè neng dhunnya, bhâkal èkollèya san para' matèya. Bhâkal èkollèya bi' kaulâ bi' sampèyan san neng kobhurân, bhâkal èghâressa bi' kaulâ bi' sampèyan paghi' neng kèyamat bân akhèrat, malar mandhâr jembhârâ sana' potowan. Amin. Allahumma. Pon, Kanjeng Nabbhi adhâbu, pastè orèng sè kalowar dhâri compo' onto' nekkanè hajhâddhâ tatangghâna, bhâlâna, kancana, kana ahabba ilayya min i'tikafin bi masjidi hadza syahrain. Ghânjhârânna lebbi rajâ ètèmbhâng ai'tikaf è masjid Madinah 2 bulân. Coba. Ai'tikaf è masjid ta' war-kalowar 2 bulân. Bisa, Pa'? Jhâ' ngakan, jhâ' tèdung, jhâ' istirahat, aibâdâ, wirid, maca Qur'an 2 bulân. Ghellâ' non, ghellâ' non. Sampèyan ta' osa i'tikaf è masjid 2 bulân. Bân bâdâ tatangghâna ngonjhâng molodhân, dâteng. Bân bâdâ tatangghâna ngonjhâng tahlilan, holan, dâteng, Pa'. Èngghi tako' enga' neng kaulâ è Bhângkalan. Ah, holan nga' ka'dinto nèka bânnè, Pa', enga' ka'dinto. Nè'-kènè' sè dâteng, Pa'. Sè tanya'aghi bi' kaulâ, "Kamma, Mang Cong, tèdungè kowa?" Pakèng tra-pottrana sè èutus. Sènga', nèka rajâ ghânjhârân. Sampèyan ai'tikaf 2 bulân è masjid. Belum tentu bisa, tapè samangkèn 2 jam, 3 jam. Jhâ-ngajhâ, ojhâng, lesso, paya, bânnya' kaparlowan è compo' demi Sohibul Bait. Mon ètarèma, kaulâ bi' sampèyan bhâkal andi'â ghânjhârân sè èbukka' paghi' sareng Allah. Ètarèma padâ bi' abhâjâng è masjid, padâ bi' awirid è masjid, padâ bi' maca Qur'an è masjid, padâ bi' adu'a è masjid salama 2 bulân. Amin. Allahumma. Pon, para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, kaulâ bi' sampèyan sè terakhir, sè palèng akhèr, kèng malè bâdâ lè-ollèna, almarhum ka'dinto ngambâ' dâ' ka ibâdâna na' poto, bhâlâ, tatangghâ, kanca, sè ghi' enga'. Kaulâ aberri' wiridan ka panjhennengngan. Nèka mon èmaos sakalèyan neng malem Jum'at, anèka èkèrèmmaghi dâ' ka rèng seppo, padâ bi' sè males jasana rèng seppo. Ana' ta' kèra bisa males jasana rèng seppo, tapè ra'-para' padâ bi' males mon maca ka'dinto sakalèyan bân malem Jum'at. Torè, mangkèn malè ècatet, malè ètolès, malè ècatet bi' syutingan ka'dinto, bi' para ustad sè rèsè kasokan baca sakalèyan malem Jum'at, sakalèyan, napa polè palebbi, sakalèyan bân cokop malem Jum'at. Nèka sè maca ka'dinto, èrèkan ana' sè abhâktè dâ' rèng seppona. Sè èrèkan ana' sè ampon males dâ' jasana rèng seppona. Kaulâ bi' sampèyan ta' bisa males jasana rèng seppo. Tapè sè maos ka'dinto, maka sareng Allah èangghep ampon berhak males jasa baik rèng seppo sè arabât dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan. Torè ngèrèng tello kalè. Èngghi, mungkin malè ècatet bi' para ustad, malè èsebbhârraghi dâ' ka para tarètan sadhâjâ. Bismillahirrahmanirrahim. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مالك، يا قدير، يا من لا شريك له ولا وزير، صل على محمد، على محمد النبي، واغفر لي ولوالدي. Cokop. Nèka malè ècatet mangkèn bi' para ustad, para masyayikh ka'dinto. Nèka bâdâ syutingan mangkèn. Allahumma ya Malik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Malik, ya Qadir, ya man la syarika lah, ولا وزير، صل على محمد النبي، واغفر لي ولوالدي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا مالك، يا قدير، يا من لا شريك له ولا وزير، صل على محمد النبي واغفر لي ولوالدي. Oh, nèka lafal dâteng warid dâri pan-bârâmpan sahabat, orèng sè maos ka'dinto sakalèyan malem Jum'at. Sèstona kènto makè bân arè ta' pa-napa, namong lafal sè dâteng malem Jum'at. Sakalèyan bân korè bâca malem Jum'at, nèka orèng seppona ollè dâ' ghânjhârân, bân na' poto sè maos ka'dinto èangghep ampon mabhunga dâ' rèng seppona. Malar mandhâr sadhâjâ almarhum, bângaseppo, para ghuru, para masyayikh sè adu'aaghin sè èkennèyat è sa'at mangkèn, ollèya kajembhârân ollèya kabhungaan, ollèya keistimewaan tèngghi pangkat lèbât barokana pamaosan bân ibadah sè kita laksanakan bersama, sehingga pagghi' dhâddhi golongan sè apangghi lem kabhungaan è sowarghâna Allah. Amin. Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, nyo'on sapora. Kèran coma ka'dinto sè bisa atorraghi dhân kaulâ è sa'at mangkèn. Atas sadhâjâ sala lopot, korang langkongèpon nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Akhiran, wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.